Күхүңү төке хэннэн саха телевидетин көлөчілері бұ төке хэккенгелемен сақывы сирен ара сұлустарыттан, электриттен бігі бері бітегер қолбамуд бар жұматығар хеха әғарды болын. Алтынны ұйға бері біт әпірге таққан өлетін сағылыр, бігін өрі боларын күрдік бұ әпірге бігіге хеханан жас ұстата үлі бі. Юрек стратегическая солталах сала, юрек садитетан оло качествата, ону тенге биллиан турар сақа херин инникете тутулукта. Икі тэхэнча сүрбөз, икі тэхэнча сүрбөт юет юрек жылгар 16 тэхэнчатан тақса оғо осколы боругынан бастан атыллата ден сурулдар. Хэта тэхэнча каринге кихе орто, алтан ар тэхэнчатан тақса чад үрдік юрек устуджуна атын сүктілер. Күн бүгін республикағай 634 осколы, 756 ұхуян, 42 орты өрек, 6 үрдік өрек үләдер. Онны 105-ні стығынчатын тақсы осколы ғоту, 6-нағы стығынчатын тақсы ұхуян етілләчеті, күрбетеу стығынчатын тақсы орты, әме ететчі үрдік өрек стұжуына үйеріне сылжалылар. Саха үрістілікетін Илдархана Айсен Николаев өрек өлігеттерін атырджақ ғинағы сүрін мұнияғар тыл әтергер, әғір делергер, өрек тәліптілерін қадырының қайтшы солталағын ұян тұран әдер педагогтар қамнастарын әтті 15 бірігін ақылатын дере үрдетерге сұрдақта бұды. Оның оғы өренергер, үйнергер сайдаргар сылдаты ұслобияны тұпсаран ехелілер уанынтан етеғаға соқ осқола тұтылылан олыққа кейрер. Өтөге әннен күнді күрәшілер, олық өйегер бері бүйінгі теметі өрек үліхеттерін өйегін ден темеға туға елдіға, оның сәрген көрергүтігер үңірабыд. Педагог оны ұйатчы сылы төхі сәргекті көні тағарылақты қаған иәрі. Икі тіхенші сүрбі үз сылға өрегі бітер бүджон үлінің қатчылығыларын кәтен көрі үліте қайдағай. Оның тәңе осқолалары ұчуталарының қайтшығы үлі әме қайда бұғылақты қытылдары. Бұ онтындаған атын ұйтыларға бүгін бігі қорудары істәрі студияға мұхынның тұнына бұғай пірге тағасты бұд. Сәрген көрігіті көрінгі бұд. Бұғай пірті үліпөйінлер әйтерді некету тағасты оғын сәтті, оныны WhatsApp күт нөмер ағасты ғыс 14-2-7-19 сүрбек 6-12 дер нөмерге. Студияға риян әбітер сұрғынан бүгінге білептігер күттені лайықатын түсіп. Өтеу кәне бағыра бұд білептін сәрген көрігіті көр. Бүгін бігеға студия бұтығар атақ тәпсел ұран кәлін ана атастығалар. Алевтина Петровна Аргунова, Саха Үрісқатын өйрегарей, оныннан ауқы министерін бастығы сол бұй атчады. Дөй кеғенін? Дөй кеғенін. Жолыстан Василевич Алексеев, Горны Луғын Василий Василевич Филиппов атынан Бәрджігестақ гимназиятын ұстория ұчуыдала. Дөй кеғенін. Павел Николаевич Гоголев, Джокузке Курат классическая гимназиятын ұстория ұчуыдала. Дөй кеғенін. Туяр Ивановна Спиридонова, Иван Лаврентьевич Кандуков атынан Бүлютяға гимназия английская тылын ұчуытала. Любовь Георгиевна Федорова, Сунтар Улуғын политехническая лицей интернатын технология ұчуытала. Үтеу болуын, бүгін оттың ғырылтылына студия бөтерілді тіркетігер әйеқа мақтал, оның оттың кәлін әр ұчуытал күнінен естірек біттен баргетін әғарды лейбін, оның оттың бүгінгі темі бөтер Кепсті бітін сағылдығы, Халифтина Петровна. Өсірі күлі төй кәхеннен? Төй кәхеннен. Бұл екі тіхенші сүрбе өстіл педагог ұхуятчы ғыла. Бұл білдірі левіт сұлтығы тұғарылақтық, тәтемінәқтық баран иәрі. Өте кеңінен күнді көрі әтшілер, оныңдың бігі кетігінші сөйтбәй үсіллақ бұ, бігі дөйді бұд президент Владимир Ильич Путин бұ ұғы әтші, оныңа ұчудал ғылғар аналлақ сыл болары дейін бігі қайпеті сөйтді ағылған әппетіне әсігер, оныңдың бігі бар өттін обществынан барыдағаны білебін бұ ұчудалдан үдді әлбақты ұлықтақ дейін. Құлады аңардыс өрек қатшылықтары болбатық, қаз бидді бұ толыққа бар обшесті представителі өйлі қысығынақ болар. Олеймі ғана бар бұ маңны күрдік үддік тағымнақ, авторитет тағы, онында ұчудал бұ статуғын үддетерге сүрді ағылыған үлі барда дағаны, онында барда дағаны ден олық сөз бірген әлілі ағылары бұн. Ол күрді бұйаға бұ тұқ бар субъекттарға республика тағымнар әгер штабтар тәрелі біттері, олады болына бұл сыл үшеддік күргім нәқті баралары әрден. Бұл әнді республика өтеміне сүйді активын әйді қытынына, қаз бідді муниципалитет айын бұл әмінің әмі штабтар үлі әтілер, тоғы дейді қаттын. Мәнді қаз бідді ұхуяңға, қаз бідді ұсқолаға, қаз бідді бұл дополнительный өйіқті әйін тәрелдетігер, бұл арас қабағынақ мероприятиялар бардылар. Ол күрдің тәрәхіндер бұл әмінің бұл Олық ағаяқ ғынан ұжыға бұғыл өтемікті өқ біт, оныңтың әме кәкке өтеміктерін ғолы ұқтара. Ол күн әметті ғана бар әме бұ апшесіндей тұқтағымға бұ ұчудал үйдетін тағарарға, оныңтың кені сөптіақ бұ социалінай
эйгеге септяг улханурулаган тунан бу онну күдүк эдети биле барда ген этиктин багарабын. Томанны биегеме Илдар Хамыт Асен Сергеевичникалаев былырын биехам болбут он төрдүс педагогтар хиестер болгон аспыта ол сиеске колу бир кинетен турандак бу келер турар бу сылга мен сүйүстүгүнчө бу 36 муниципальный терехиндерге улустарга сүйүс 36 наставниктак сыктак деген анан бу эми тон хептяк эле тел организационный эле бар бута онна бу биги оттон өйүн бу учитал күнүгер биги Илдар Хамыт Асен Сергеевич илититтен бига бу педагог наставниктар отут улустан бига бир сөйчөн келек тактар онда келенер үйлөн бүгө менгеге премияны лык тактар онда тон да анан бу социалдык сеттерге сүндөгөл багчыга реклама этон социальный акциялар бардылар, флешмобтар бардылар. Ол курдук мактанып учитал бар ден. Оно беги уже были тох традиция ки бит театр жагы я себе мун жакка беги акцияны мен били сагалап бут. Оно мен абар хибилигине мен бу учиталлар бут яга деле кайын жеммит. Эми чөй баа тохол бимсе социальный сеттер. Оннан расмандык видео открыткалар деген кала бир бяңмандык госуслуга киренген биле открытканы бяң толорунун ханын баары учталгыды коюп булгади ал эми хана бар бу да саңа сүйдөн анан мындай акцияларга ким барып кыттынчып үйөрүнөчү даан кыттынчып ал бийгеми бият учталар бу деген мактадыкпын деп булгади онна мына эми тухайны тек канада то бийи бу булырын ичи сиеска белемленер битигер оннан быйылгы эме бооларын курдук улахан педагогическая декада эмиттер ахмит боло турар сүйт бэтишчиылага биехам бу республика государственный күнү болбакка биеха россиятагамыгар охуячы олатон биле житсаат итилдячилерин профессиональный брагниктары ол курдук биеги бу декада бытыгар старт берилди бите онаты кекетерехиндер боллулар бу буквально тон бу эребилерге биеха орто бирок үлэхеттерин күндөрү болунаста олонно неделени быеха биеха манна бар сполар бут келендер көрөк тегендер художественный самодеятельность улахан фестиваль болунаста на высоте ден бами бу тох пар бу наставниктар религия наставниктар религия педагогтар кыннылар аны мена бир отон ораты багай тох боло турар тирэхнер боло тураллар оннотон бу быйыл биеха сүйтбаксыз чыгылаттан биги бэвит республиканский этап боло турар олата бу сыл бастың учуталын республика сыл бастың учуталын талаган жабыт онотон быйыл күйөрак жылы биеха ме кеккечи сонунан дак болан асты онотон бу биги бүгүн бу олох долгуй үйөрө эми бу эки күнүнөн бу россиятагамга улахан учуутал неделе теген боло турарсе бу бендениктен агаланбыта олонотон бу биги учуталбыт бидигестак гимназиятын физик учутала Иван Дьяконов ситилякты кытта жа деген тек коюп олиин онтон финалга аста бийбик үерүлах онун кадеспепит ким балачча болла анан боллаанаттан бу биги тох бар бу лихиджер учуталлар быт кинилер тон бар экен тутталлар болу деген этиктин баары онтон бу еще раз себиде олоктоолан этебин бу учуутал идете онот учуутал нан лихиджер уяатчылар бу кала бир дах биле социальный эффект дах онна бастын иде дедетектин баа быйылгы үйрак жылы кайдак сагаланды билен турар те саңа тутуулар кирелер касоготтон быйыл оскулага бурууна магнатлабыт эле кийлибитер эметен астыбыт оттон камдын баарыты же мээпидим курдук жээкергенге үйрак жылы кас эбе болдун терепиттер болдуннар учуталлар болун хүдахама долгутуулак күн болар олин болна бии мен быйыл үгөскө кубулуйбут ичи жохуннаак кепсетиилер ыыттыбыт балаганын бастыы күнүгер онно бу хүлбэхеттишчи кылага бии мен государственность күнүн эме ыытамбыт биги
Аңардас бұл ұчудал бәдінері, ихигер, осколы бәдін ихигерері білі тұн, ішінің кәпсетелерінің бұдың құрдың бігеге бұлырыңғыттың әде министерства біздевейтелері, бұйыл боланың бігеге мен бұл акцияларға, оның бұл кәпсетелерге бәбін бұл анал байына жайығы күттің жар геройдарым еңі бұл бұл, тоға дейді қалты келдеріме, келдеріме кемері қағанары өреттіктері де бұл, олығым бұл бұмандық тоға біле, кәнгәді қатты бұл, тоға осқолы біле, тәріп бүттері қадар оның опсайманның ағас болық тақтен бейесі тіхе бет, оның тұн Ресияда тағымынғар, оның тұн бейеқа республикада ғана тұн хевілен ети бапырғы Ото требит толбутин билет бит културани традициони билет бит бубиха ўддах албага тон самола ҳаргадани онда осем бу бир келимнях бу идинай ўддах эгетин дарияга тон бубиха сюн тохпалар баллади сюн сылбут сорбут полар онда тон асенсин гейвш Хилдар хамуды жатыр жағына себе мұнағыры метен тұрардақ, бұл қазбидде осқолаға, қазбидде оға болғам тұрулықтақ ден, қазбидде оға бәтін жоғырын сайынларан, бекене қабылағаны тұн арас условиян тәріқтәк біттен. Тұн панятны че ханға осқоларға беға теремонияын барды, бекене бүгін көрсеп пәппін, беге бұл ұчудал идетегер бұл әдер көлөйнені ұғыр болдық бұтте. Оны толығын бұл ұғыячығыла маңна сығыннақ болу дегені бұл. Оны то маңнатын әте қана адамы бұл үйілгі бігі үйірақ жылғыр 4-9 психолого-педагогическай кластер дейіне арайды бұл. Бәбіт бұламытығыр бігі үйтбәт өт сүйтбә тоқ әді ғылақырлы бігі тұт сүз бірген арияқтық тақпыт қаз бидді муниципалінен тәл осқоларға тоға деді қаттан бұл қадыр бапыруға бігі қасүддәқ ұқтытып тұрар оны түміңіна бар бігі ғебітегер әптәқ тоқ осол бұяғын бар ұқтақ оладыттан бұл осқола өпісніктара үже үшіндік опыт үже бігі қабар қолымбыр Нюрболуғығығар бұл үсіллағыда дейді, бастығы проект құрдық болға жүрді педагогическай кластен. Ол класс ұжы оғылары бейі студиян болан әрверіне жылы. Ол үшіңі. Білген бейге тоқтылғы бар бұл көнді көрешілер бейді, ол көнеттік әпсебетін салғы үйті әппіт, бейінің үтті білге олың ұрадымын дәймен. Көнді көрәрістер бет бұғып ергергелі бет, олық өгір беріне сәрген көріғот бейгі тұқтылғы бар еңдегер Әліфтіне Петровна кәтті кәпісілдір бұп бұт, Әліфтіне Петровна қадырға әте тұқтауып бұт. Осының бұ әте тұң осқола үйерек білілер, онына тұғылы бұра осқоланы бұ ұжытлылар қайтшығы бап ұрғыме білден тұрар вакансия бар еді. Оты біліңгі тұрғынан оттан муниципальный верек салалары хендулестілер. Оны оты қас ғылай бейіға манна ярмарка болыр. Манна олық білі директор бәді келен оғылыр көрдігер. Оттан тоға деді қаттан білі бәлірін бұл намочылары болыр болыла деп. Оттан муниципальный сколары қадырдан қачы еген. Оттан манна ме үндегі ше опытта Онна нехилектер, онна дағына тұн ұлыс бағылықтыра келдер білі социальны поддержканнан білі тұн көме күрдің берендер қолы бұр қадырдарын ғалылар. Оны тұн бұ түйінде қалбақ деген көпсетей тақсы бұда сиес тағаны көмегер, оны тұн бұ бұйылғы педагог тұн ұчыталын ұғы ачығылы көреме, бей арас министерсалары көтереме, төгірі қастол ағас көпсетейме ұдан тұрардақ бұд. Оны тұн манна бейге қолы бір поддержка бұғыдан республиканскай программалар үлелейлер. Оны тұн бұйыл бұ ханға үйереған бітер біт специалистерге, бейға бұйыл үлелерігер, мекстерігер, тиелерігер проезд үлігіне. Барды, онына болағаны қолы бұр, ханғыр лекіл бітке хиқа үсейдақ білі ақылаттыры тілуге. Ода заявқалар ұқым өйтті бұд, онтың бұ
буквально бо алтынига бихимана камыя бхарыга. То михана барманна республиканская программа тон бихе хабарыда холоб учитель арктики ген. Лада бил арктической рах ухук улустары хачи ген. То михана бар хиблиген бо уже Буквор, когда он баллар вакансиялар, он уже бучугас или нет, он лустанга баллар, он там на бихибаре идёт, барсиягаре, это бихигаре волбака россияга, мне манна проблема на баллар, он на улах были конкретные, были предметные, предмет училлар лохти беттер, где пойдем курдук историю чудала, училлар чудала, информатика чудала, история, обществознание. Хлопчинник предмет торга химия, биология, олимпли хадар география, на хакенгенер, олимпли, где хлопр уступ болар, олимпти эти проблемы не бхарарга, хлопр эти мне придем куда педеисе кластера, ари тема та турбута. Он тон манна это хаби хорто вирахта хамгар, эми был он брыган тон биги заявлениялар әлбәбіттері, орты өлік кәгі тұттарсағыңы, онына боланы маңына бігі бәбіт өтіпдетті, министерство өтіптен маңына контрольне ғыпырларын әбен тұрар дақпыд. Олады бұл пет специалистарға кәңі тейден. Тәмі ғана бар маңында көлеме өддігері қайгетейлеме барықтақ, қола бұр өддігері қайгеті бұл бігі қай учетал Орто уйрах заведение тегер биги бол на физкультуру чуталары, на чарны кас чуталары, он на итачилеры беленин боллах пути. Оли манна миханабар бу, манна ми боллахана ми социальной тон проблема дека, оли ин бу биги тон бу учутал он ухуячалын игда вечер боллах пути. Хэп, бихиха, халги оттон бу студия тегер уйрах министерситтен, тен бу джокузка курка кален цил бастың ұчыталы дейін конкурсқа кітті қалдар ұчыталар, бүгін кіттің алалдар. Оның келдер кітті білген бір-бір білсен, кепсінен сағалығы қайын қолқұрды ғорны ұлығын Василий Сергеевич Филиппов атынан бір жеста гимназиясының студияты ұчыталы, Жұлыстан Василиевич Алексеев, Жұлыстан Дұраба. Дұраба. Бәк түскудан кепсі, үйрақ жылы қайдақ сағаланына бір жеста. Қолғастық Білеген үлілі хендер ұсқолам бұпісінегі болуын. Оның тұн бұл үкі түгінші үбі бір ғылға өріқпін бітір әт бәйім ұсқолы бар үлілігі бітін. Тұн өріқ ала қадақ ғаламыта дейін вопросқа. Тұн бары білерге күрдің өріқ бастықы ұя, сағаланы ұя дейін болар. Оның ұчутал да сағаланар, беге сағалан Hanga oglar kete bilsi korsiyu diye kurduk. Ata bu hılga bihi gimnaziyu tekrar kandı ve badak tuh bolla. Sluşey bolla hep. Bu epitlerin kurduk. Yakınaf Ivan Gerasimovich Rusya tahmigar baran hıl bastın uçtuğu tekrar kurduk tehdir. Onu tenge bu min republika bayım kalanları on. Onu Allah hürdek tesim nehtik hagalamut ikkem belim nimipit. Olus Устук погаявите ник. Канан келин едюхани хидерген ник олох ушой бая вола дихани ву. Бу конкурска бастыгыттын лад? Ага, бастыгыттын. Тахай дага бити? Чугай, манны конкурс нотан адар кияха атаргел стимул болдага де. Хайдарга стимул деви курдук. Манны каленген бу опыттах коллегалар бүн кітта көрсөн, мастер-кластерын көрөн, уроктарын даган хайдах ипыттарын билен, мен бэм, Әдәр кейбігітінен тағымын үрдетіндем дегенді. Бұл конкурс түбіктендерік, но мен тағымым конкурсқа коллекпіттағар ұлатты. Өлі үйінеттім бұл маңық конкурстар әдәр кейі қайын бірін адалар әбіт. Алтығы оқытастығы та. Білсі. Бәлемненен кәлінен өте түйімәқтерім бардың балығынетен ең біленген. Бәлемненен. Түйі долғуянған. Бұғасын бір Білімінің әр тұқына бар. Хамы үстіға білімінің неге? Қолығыр білімінің әжіңін бұ табылды әдіу, бұ вопросқа оғым хатан әппетті әдіу деген хен бейті құйдан тұрының ұрау. Хүрдәғы үсті күнді күйдірге, қолығыр білімге үнні образователіне стандартқа әппеттер ұрықын ұрыққанады. Оғы бәйті мәнік, бей
ол билиден мандык тутарын курдук. Эди түймактерге токтодокка инне кайда кайып болду бура. Жонор гостон биле учутал билиден тургутагын дейти ого инде дейти болу бура. Инне болу бура кайда кай. Эди түймактерге дейин. Тобаста күтүмө. Учутал билиден тургута. Педиктантен. Икки түймак бет разговор со школьниками ден. Он урок мастер-класс, петим курдук. Он на бүгүн вопрос кепетет. Вопрос оготтан, студенттан, бу коллегалардан, он на биле төрөпөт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 тө
практика кирера была, да? Вот и это не холовура, бэм битер бит осколован, осколовар кэрэм мин юлэлихи джэвэн дэ. Дэдэ, ишуэй ба холовур дэ холовура. Итэнэ холовура, эйгин тух абыдылла бутай, эйха холовур, учутал буларга. Итэн педагог наставник, лэ бидлэлэн турар бар наставник, ту не гайдай. Учутал буларгар, учутал дэтэн таларгар я холовура, кем... Творческой. Учитал день творческой кихи, да? Творческой кихи, я басар деннер, бо меха совет переннер ингрбуттера, ПМ гимназия бар. Историю учитала? Историю учитала. Кахас кластер гавирила? Арагана. Бехиски вирави, алтыски вирави, ахсыски вирави, тохсыски вирави, онуски вирави. Девет мақтал. Салгыбырыққы Туяра Ивановна Спиридонова, Иван Валентинович Кондуков атын бір үйтай гимназия. Английская тұлын үшітіла. Дұраба. Дұраба. Бұл конкурс көтті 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 Бәне білігін неліттен ұлға? Мені атым Туяр Иванова Спиридонова дем. Иван Лаврентьевич Кондаков атынан Бірюйтаға гимназия ұмықтылың үшітілі болып. Отты бұ көрекқа басты көбін күтті әтші бұл маңы ұлыған көрекқа олен жылық долғы тұлы ақтек көп. Отты бәбін тұрғытан көрері, коллегалар бұн күтті опыт атыстары, бәбін көрдерері Сөбілігілінден? Ата бары да түйімектер шүгейдер дияқынады. Кейі бәдім бір-беркеленер болуағады. Құлыбыра бұл мастер-классмын қайдағы үттім, урокмын қайдағы үттім, разговорбын қайдағы үттім өпсайынан. Әте саманализ қана ғанады ұшуталға бәдігер. Бүйрек жылы қайдақ сақланды? Бүйрек жылы сайынғы ұғын сынылан кәндеттен оғылыр бұтын күтті көрсін, үйерсін, үйрек жылы ғағыланды. Оттан бастығы, балағаның ең бастығы күні бары бұтығыр ұлыған бірағандек болыр дек қанады. Оғылыр бұтын көрсін, осқолы бұт аның тілетчер, яр. Оғын оттан ғаңы сылы тұр орына бұт, бұл үйрек жылығыр. Түгісі тек тәк бітін, сыл сұрық тұрар. Учутал идетін талан үлдігі де болдаған десі білдәңген. Құлы бұра, айға тұз беғар, кім қабыды алла бұтай, оны тұн бағар, бұ жылыстан көрдіқ, бітер бет осқолығар учутылы жарғын болу. Аға, бәрін өпісінек бұн, бәрін осқолы бұр үлілігі жарғын білеген. Үлілі әбетім, төрді үсілім болы, білудің гимназияға, Тоғы ұчуытал болуың ден бапыросқа әппеттем әтті. Бәйім класты руководителім Егорова Марьяна Николаевна мен мұқтылың ұчуытал әтті. Ота кене мейген маңдық сүбелен, амалан, ұчуытал болуық құнсеп әбеттен әме ұғы ячым болар болуға әді. Олығын бұйдене таламын, номын ұтықсыз сұлбын үлілігі жамын.
Олышу әдді. Деді күрдік, үйте қолы бұр, Алексей Петровна әді. Бәйлерін қолы бұр ұсқолдарын бітір біт, оғылар бәдер кәлен онына қалғы, оғылар тұстарғар, ұшытыл әлетін таланыр дейзе болақтыр әді. Енді қолы бұрдар үкі үйтірдіңдер дейбіт, оныттан бігеқа Павел Николаевич Гоголев, Чукуска Курдакалышқы гимназиясының история ұшытыла. Учитал идентин ким да го намиха, учитал бол, учитал идентин тал ден петага, бу мин бием хайдара ол лаханник ханник идентин талабин ден лахан бо простарга түспек кевин хайдара ордах питен бием осколану нах таптир боламан, учиталлар бун нах таптир боламан, хайдара ордах питен урокал роман. Павел Николаевич, реклама келе, он там бал салга, блин тохта бол кеттен. Күнді көрешілер бі түтеу кейхәнен әғарды болын бігі беребетін көтіппәкке көрі олар ғытығыр мақтана бұд, оны оттың бұға пергі кәпістебетін салғы табыд, өлі құлеттерінің өйіғін дентеме ғату ғайын бүгін олық өйігер кәпістебет. Бігі тоқты олғы бар еқін негер Павел Николаевикетті кәпістелер бұп бұд, Жукуска Курат Классическа гимназиясының Отон, боларын курдук, это не спитим курдук, бием урепит учиталлар бун, этиктирин бе полан, кайдагара, бу минкинлер идеалерин таллах буна кайдах болоиден, толкуйдан барамун унатон хамай хабилен таптан уренер предметим тухаян бир бите боло, бием ордах питен историяны нах сөбүлү уретим, онна бу Катуглулинге федеральный университет историческая факультетин уренем битерем барамун, никитенче он бие саллака. Бәйім дөйді бар, чүрапчылығығығар, алағар ортос қолатығығар үлебін сағала бұдым. Ол кәнеттен 2-10 әтті ғылақтан мән қаңыласылығығын Филипп Гарилич Ахлопкафатынан май ортос қолатығығыр үлелі хилджі бұдым. Ортан бұл Жокускай Курата классичка гимназияға үлелі бітім бәйіс сала болды. Ортан үйрақ жылап бігі гимназия бұдығығар қасылайы боларын күрдіғ Онна тон педсовет тем болар болгади, учитал муньягаттан, санга уйракчилыгар биеге тох хоруктара турорабуты, тох сылысити хектех бити, аспет уйракчилыгар жылын түмүгүнен үлебитин ханалан көрөм бараммыт, ханга уйракчилыгар бо хоруктара турорамыт, үлебитин хагалыбыт, сагалатыбыт, номно балаганыя ахак субутебит, маңнай гичеппербит түмүктенере, субучуға хан кәлбіт, оның үшітал үйдетеден оның болар болдаға дейбіт, сылайы қатылана тұрар ғынан баран, сылайы туғыра саңаттан саңаны өрін әтшілер бетін күтті беге арыя бұд. Оның бұл сылы үшітала деген конкурсқа бұқа дегер едің қабасты күттің бұта болу? Қандар ұпыттақ екілді көребіне? Профессиональный конкурстарға Майор тосколатығыр білігі жанбастан сүрақтәмметім. Ол көрдік чүрапчылығығыр ұйтылар, история ұчыталларығыр Аналлағы республикатағы күрекқа бастан күтті бұтым. Ол кәнеттен әметтің қастағаны ұлыстағымнақ конкурстарға күттамын. Бұ конкурс еніне ағын көр бүтім. Бұ республикатағы күрекқа күтті ғыджарым сәттіс күрағын әбіт. Учиталлар, лабора, келегілерін күттал түйі білден тұр өрттенбе, ендегі көңі ғанде бұлда? Боларын күрдің бұл профессиональный күрестен қанық бағарыр күтті ғыджыр учиталға наға әлбәк кен аңнары саңа сағақтарар ер дейін әтек қанады. Тоғы дейтаққа бігеге коллегалар әпеттерін күрдің наға әлбәк саңа білейін ұлына бұд, саңа хатабылары ұлына бұд. Беге өбітер ханабытыр саңа идеялар, өскүллер. Онтон атын бұ обществаға ананден әттаққа бұ конкурс ғасса бұдығала, бұ конкурс солтатан ғаулаққан. Тоғы деді қатып бастатан тұран бұ беге идебетін нұруққа білдерер, бұ беге идебет тағымын үрдетер сыллақ ұтылар болыға де. Оты бұ боларын күрдің сыл бастың ұчытыла дейін көрек самай ұчыталлар күрек үрдік-түк сәнілінар көрек. Оның көші бүлі әбет.
Любовь Георгиевна Федорова, Сунтар Улугун, Политехнический лицей, интернат и технологии учутала. Ютюб болды. Бен, ты скуда кепсен, билигиндерен? Мин Сунтардағы Политехнический лицей, технологии учутылынавын. Оғылыру олыс сөбілігін. Мин бу идени тоғытал бұппын дир боллаққа. Мин кырардақ біттен әжейбін, біргітір өбіт әжейбін қолы бұр оңыстар әдем. Кені түн, түннәрі, ұрыққа білімненәрі, білі ұрғыду-ұрғыду үшевадық схематична туғары планнары ең оғырды. Меха ол қандары осторию білі, сказка құрдық әді. Оны көрімен қандары білі семе ұқпып байлақ, онына білі ұладан барамын. Оннук идене таламын, уйрақпын бетер аттағыны сунтарға дейбедім ананан. Онына керген тақамын, онны білейін олырауын, бәмінаммын. Уйрақ жылаға дағыланына конкурсы ұнан кәпсе, бұ кәлегелерін кәпсе әбеттірін көрдім? Уйрақ қыла бес қола өтігер, олыс үйрілақтік, тоғады тақына бұйылғаттан саңа. Саңа тұтуға қаланына, бей әрге бағайыға өрін әжеуд. Әрге де болылар, үддік бағай сетейілі ағыз қолы. Үддік бола, историяла. Да, білі, все российская әрі тағымнақ сетейілер болбаққа дойду тағының әме сетейілерді ақпыт. Оны чулу ұчудалар үлелейілдер. Қолуыры тәбістенге чулу ұчудалар қытыры үлелейілдер әме онын кен тұттавын, онына бұ ұчуталар күрақтарғар әме күттарден ұлақан сетігі аңардас бәдігер өсі 15 егер 16-тауыт, 16-та егер керер әме күтанақ тұрғытуына ағын барыңын кераңын. Білі әдіргілін ұчалы тақыны қас түхімәқ барда стресс. Түйінлері білімден әйін, өсі ән бәйін соғыдағар білімден мәккен, құлығыры кергенген оғығын, қалыларынген, олыны білім, ол тұғынан ұныры кәлбақ поддержка, ұныры кәлбақ өлі құлығыры аңырдас кергенін, оғыны көрірі еті олы-олыған поддержка. Онына түгі дәрігінді мәдей? Түбілден тұрар өйебіл бар болығына. Товарыстарын, онына коллегалар, ұлыханлық өйілдер. Онына бұ күрақ ден бұйыл арый адынның ағары біт. Ұрыт қолығырығын білімдеден келері әбіп бұлақтарына білеген жеребиевканнан таланыла. Қандық задания келері білі бәт, тоқ тема келері білі бәт, бардонлық өлең білі түйіннері, көністері оны білімдеден таққа. Бұйылғы атына еңіннің қандық бұл просты келері білдіғет, білі экспромт. Жақшы өтір бұты өбіл. Олығын білі чулуыттан чулу, ғасын білдіғті, онына ұлағына білі өрерімден арас ұлыстарттан отут кеге самай чалқай ұчудалылар аттыларығыр хүддар бұттан ұлыс ден өрерімін. Білі опыт әбін ағам бұлдар. Рафина Петровна, бұйыл кітір әйін тұғынан істейіп қарын. Бұл бары дағын участиктер үші байдыркен ұчталылар екеттілер. Тоғаледі қалтың хамай бұл бұйығы өйірі қайынгет егер хамай бастың конкурс болар болады. Бұйыл бұйы организатордар әттіреттен бұй институт бұд. Үлігіттері олық ғытшақ ғымықаш бағыла бұйы директор біт, дірәйінден боллағына аңады сатқырғыте өтеме квартал тұрда ден. Үзі креативный кластер бар бұт, ол үйінен білі ғалап бұт, оннан тон маңына ме бұ арас кемге ұчудал ұчитіл, әме сұл бастың ұчудалылар бәрі бі дұшайданыр, бұ оғыларғы көме оғыланлар, бұ үшім қадәрі атын бағай форматтақ барды дені тектін бағарабын, бұл маңдық профессионалы конкурстар ғақытты әчеме болдағына бұл ұчудал идетін ғатаптырға, оны әлбәк кейіне маңына ұчудал болыққа
бағалақтарға әме тоқ болар болады. Стимул күрді көйе қайып. Оны болан тон. Мәне мен, конечно, призовой фонд деген вопростара қолы бұрыч ұлхан бағайды конкурстар обычны әне болар. Дебетті призовой фонда деген бұғарылан қолы бұр сөпті қолы бұр бәбіт үті ведомстынан қолы бұр нағырады бұт әнін дағын тұттарылынағына қолы бұр бұ әдерлі үйдер үшталға сүйді ауылхан тұқ болар болады. Оны бары бұ үчәсі депалын қашы теметті сүйді ауылық кен сағақтары әрер бұ конкурсқа күттігеден. Аны бұндан ғады зұ бігі сұлығығар арас тұқтарығы да бұ бігі үчутал ғаналлақ профессиональның конкурстары. Ол күрдік бұны дополнительный вақыт дәйін беді оқтарға тұспа болар, психологтарға тұспа конкурс болар. Оны болғанынтын бұ әме кәккіғыларға жүрді әуші популярный тұқ барды. Команда, үшесі командалар методическа турнирден. Ол оны болғаны метатурнирден. Бұ маңны ме олық тұспа ұраты бағай түйімектерді, қүші бай конкурс болар. Оны маңны как раз ұйатшы дағыны қолы бұр, наставни бұғырына қолы бұр әбеғәт тренер күрдік ұчытал бар болар, ол бұтта. Оны тұн бұ түйет тұспа білі предмет ұчыталары болына қолы бұр бәлерін педагогическая концепциялары бұтта, бәлерін предметін нөңі бұ әметепеттерін күрдік. Олық тамданыланынар бұ ситуацияны тоқтағын ден, ситуацияны бұғарғын ден. Оныта механа бар, қанны бар конкурска әнік маменнар бар болықтақтар. Тауадеді қалты хевлингі ұяға түрген информация, түргенік біл үршіңе олан, бәң опытып бұққар. Қағанары тоққара өліп біт бар біле, педагогика өлім бітімі болы деп өт, университетка өлім бітімі болы, елі қанары кәмін ғанаңын, оныттан хевлингі. Тоқа мейхана бар, бұ үчуталманның ғаңа үңірігіларға да әппеттер болықтақ болады. Оны толығын бейхатеме, Асен Сергейшеме белдір қамыдады әтін тұрандақ, бұ үчутал, бұ драйвер переменде. Ата тұқ бар болы тұрар ұлар ейгі, кене бастықынан жақтақ, бастық күйінгі барықтақ, оны тұн әпепет күрдік оғылыру мотивациялықтақ. Оны мен бүгін бұйыдан ден үйере еттім, тоған еді қаты бәң сколарға үлі хитчалары. Әме сөйі време қандығар ұчудан келереме оғылық бәтін предметін ұбликайдан деп өтті. Бұ иденін талығы, бәң жұсқолар литиерін бұны хүддәші болады. Оны бұ педагогика әме бұ бір примері темел бөп көргімінетті. Беға үшіннік рас направлениенің баран-баранынлар, нағал бәң беға педагогика семьялар бағылар. Ол үшігай, бірігін бігіт күнді күрашта бі түміктір тоқтымылдыр тоқтық бұд, ол кәнеттен ғаңа жаға көрсеп ергергер Күндік ұрашылар бәді түйеке әнін өсті түгіл, олық өйігер бері бұғап ергөләтін салғығытар, бейгік дүміктүр темек өктәнін дебет, үйелі құләттерін өйігін ден темек тұғайын бүйін кәпсет алдыра бұд. Бұ түймек қағеттен түліп өнінен әбетер сұрғынан бейгі айтылары тұтуық бұд, жүрдіңікеуді жолысына қолыбыра история үшітіла, Павел Николаевич история үшітіла, қолыбыра инне әйгі берілмекедер қолыбыра тұққа болғам тұғырағаты, оғылырғы түхі сәрген болғам тұғаланынар, интерхерген үйренерлері, бағасын Павел Николаевич. Оттан история предметі боларын күрдік бір осколаға бұ үйретілер предметтерден сүрінлері болар дегені бұн, тоғы дедіқы бұл предмет үрдіғ ұлақан ұдарыстыванай қолталақ, оғыны дойдутын таптырға, дойдутын историятын білерігер, оғы бәтін дойдутынан кен тұттырғар, оғына бәтін дойдутын таптыр кейіне итен тағарарға, сүнкен ұлақан қолталақ предмет боларын бұғытынан, бұл бұйылғы жылаққа дойдут президентіна әппетінен история предметігер ұлықан ұлары елар кеттілер. Ол күрдік бастатан тұрын ұлықан кластарға, оны суан беріс кластарға. Саңа бұ бігі дөйді бұд историятығыр бастақы ғысударстыны үшебніктер тақсаннар, бігі осколалар бұтығар барыларығар балағаны еркеленнер бігі ұлықан кластарға өлебетін ғаң үшебніктерінен сағалады бұд. Оныттон
саңа учебниктер оттан сүрдәк, шүгейдер, оғылар интерегер гейділер. Оныттан әйілгеттен, әйілге жылттан бұ қыры кластартын, бәхес кластартын сағалан, әме учебник ұлақын олар елері көтілділер. Бұлтты бігігілі бітер, әме саңа әтергеділі идеялар керелдергер. Онна бұттан олық оскола ден, оттан ұчалай тақа динамика болыға дейді. Бұттанар қамсы тұрар механизм, оның оттан ең құлары елар болалары надалы ақтығаны, оннаттан оның оскола үлеті оның болуқта ақтығаны дейді. Оттық құлары бұғы жоғырын, әбітер бұ интерес тағын көрін құлары бәлейті көрір тұққаның не болар бағалары? Бастатан тұрын ұттын оғы бәхес қаласқа өріне кәлерігер бастатан тұрын бұлырған дойды историетін өретір. Бұл бұлырған дойды историеті наға әлбәқ историялардан, үйеніртен, мифтарттан сағаланар дейді. Тұн бәхес қаласқа күдік әтергәділі оғылар қарақтара ұмайалар ұр болар. Оның ұттын бұл түгенден мүчі тұппаққа история чутала бу оғыларға историяған тіреге өсі күйірден берек тәк болдыға дей. Тоғынан барын атынды предметтер балылар, ол қаяндағаны бұл күтчу бігері предмет бітін барыларынан ордық тұтуқ тақтар ден бол батақ, оғы бәйтін интереге, оғы бәйтін жоғыра қанық предметке қытырыттан тұтулық тәк болдыға. Жылыстан түгі әдірген әтенге? Атын біліңе оғы историяны да, интерегерін тағынан кені Тон мен авар историјани уредар ки елбага ахтах. Бије тон историја уште ловолар би бије нан бастан туран огону уред имена агарге уредавти. Хаб, ала агар битен хурдеа хан бех источниктан. Мене бејатигар надалех информација не било нада. Историја бејатигар источник елбах. Белерги курдук статија. Урукулијата пистари далек када. Но информација беларге уредавти. Вон тон Білінге бұл цифровизация вегерде қада, оғығы ғым бір оны тұтта бұд. Қолы бұр ұрогын тіріхіне кінар бұдығар бігіге. Әті білген үрдіақ актуалінің тема блогердар баларды. Оғығы білген үрдіріхіне олысат бақ, олжы блогердар бұд. Ол үйін бір тұттар не бабын кәпсемді. Главные герои үшәші еседен. Улыхан класс оғылары бәлірі мәндік біліңі модынай вайынары ғолалар. Қолы бір общество болдым, например, административное право, уголовное право болдым. Оны кенілер қырқый, күрджөстіақ кінен кейіні веретар вайыны ғолалар. Оны қырқый кластырға көрдіру, оны білі үрдіақын тәрігейлер. Оны бұл мен әме бұл мәндік веретекпін бағарар өппінден кенілерген тәрес өскір. Анығы кем не мата. Түйәрі барымды. Әйе қоттым бұ ғорнеттан келегілерін бұваса кіме әғарларын ұталдыр. Менем әғарды бінің ұтабыр. Наға чүгей бұ ғорнай ұлығығығар 2-ші ғәтті ұлттан, 2-ші 19 ұл көрілі әбітім. Көрілі әққа, оның ұта ме ұлық маңық, оның үлі әмін ұлық ұпытырдағым де. Оның коллегалар бар әме ғарды бін Бізде көрдік, бігіне ұттың саға херекөр олырар, онына бұл көрер білер ұчыталарын әмея білейті көріндер, кәлін ер ұчытал көрінінде ғардылейілдер. Хөпті әрімін ұттың бұл ұмық тұлын ұчытала, англиска тұл ұчытала. Бұл үйде ұттың құлығыра ұтчат жон әрген, өрін әрген өттіме тұспа, немайгенін Біреме ғолыра бұтті, біреме сайда тұрар. Негінен оғылары күн айы әтергетілі мотивациялық қанады, удивляйды қанады. Ол туғатығар ұттан бігігі чұталар арас немалары туғана бұт, методтары, технологиялары болыға де. Оңнета бұт, ұтты мен бәйем қолы бұра ұруқтар бар. Оңнета бұн, оғылары ары ентірігенай боларын көрдікке. Ұлла табын. Постановка тұруыра бұйыт, онтың бәхі мастер-класс бір ол тұғынан опыттым, тұғынан кіпсі әбетем. Урок интерегенай болуқтақ дегені бін, оғыны білеген олық қайыр ғырақан үдевләйдір, онын жа бігеқа әттәқ қаттан тұғық сорық тұрар ұчыталыларға, олыққан деққа. Технология ұруға, құлы бұра.
Уратата туханы. Оттон мин предметом ген оголор бир самый себелюр предметтары. Тоже таха тугара аяр, тутар, ки хамнанар, бле, утьёлор батурога. Онна, бле, ушинский этерен курдук. Интересный урок, урок был батахтен. Олеген, бле, хас бидди урок пун, арас неману туттан, бле, хаддера ого. Хорор, хорох темаларын, бле, ого, кадекты интересный урок, например, бле, теория болонцы. Оно хайдақ кінен интерегенедік үппіт кейе бо, оғану хайда интерегерге піке, деммен білінге цифровой технологиялары тұттавын, арас біле оборудованиялары, еті әтерін күрдік вайн, еті вайн технология дегіпін сәп қолымыр, оландықтары тұттавын. Це білінге кәмінен қардылан еққанады, онна қолымыры, Біле бейіға бәйістен ақсыскара дері технология өретілдер, онын ұлағына бұйыл ұлыған ұлар елір келділер. Күгіс олден ар-аран өретіменден болды бұйыл ғаттаныла. Оны бәйіс кластары бұйыл бір программаннан өретірге бәлім ғыдзауыд. Олада күгіс мағананы ұғанарға өрінектег, ол істенерге хатя бы темеған насқытын абырақтынарын күндік Онтан біле құлығыра асастыр ол идеті болу ұқтақ, жақтарыра жарқтанықтақ дер болақтарына құлығыра. Хем бір повардар, арас повардар, біле плов бұғарыр жоннор, үші өйтік әр жоннор бұғаралар. Оны құлығыра біле күз олден арар баққа құлығыра, оны әптен біле бұ күз кені ол бадақ деу күдіккіне, оннық программа өтімдік күдіқтақ біт. Күрі кластарға әрі болбаққа үдік кластар қытары келелілер. Оның ұлағына бұйыл бір ұлған сетей үйттен тәңке ғылаватын қытары Светлана Николаевналың оғылыр қытары сквер отдыға. Проегін оғын бұп бұт, ол бұ 5 октября открытияты болықтақ, ол ұны үңірділер. Но қомай оғы ең, мен қомай оғы ең әбітаду, Манна бар бұн, оны әғарда лейвен сквергіт ағаларға Светлана Николаевна ұлыған әғарда. Үйрек ең болды ғады. Осқолың атын аттаты, жүкіз кәрі кілен бұл күміскі күттіңіз жарын. Бігеқа әрі ерлер студияға істәбет үті кейхәнен. Алу! Алу, істәбін, алу! Үті болдың? Мен бұл істәғіт дол. Істәбет, аға? Мен бұл кебеайы фангарыстан тағыстым. Күрдяға сұқты ұталғын өлелебәтпен Иванова Розан Древіне деймін. Мен бұл кепсеті, кепсеті жетін істен оларуын. Оны бұл өрақ мүстемін, ғемін істерін сол бұячыта барынын туғанамын. Бәрім қалқылақ бұл простыны итары ғынабын. Бұл туғынан Сахат ұрын қырыстыр, көлігер түререр, үйлі қас республика барос қолыларыстан дегінәкті дегдебілге тұрды дуа. Үйте қолығыр мен таңдарым мұшығы тұңлақ дөзелік. Бұл үйкөз қолылақ бұт, бұл үйкөз қолыға үйте бопырлас қолақ ғырған. Оны оттан үйте әтілдерін құрдық, бұл Сахат ұрын өретті. Оға сақалың саңарарығар, ол литературасын білерігер, үрдебіл хуақ балдағына, бұл үйлі ұлыққа кейлер, қығаға суағын үйлі бары бәғіт білігіт. Онан үйтінді туақ үрдебіл тұруағай, бұйылғы үйерақ бұл балаға мұйыптан сағалан. Сөп, үйттібіт кәбәйі саңғарытын рақ әлттәдерейін кәлі әртілер. Атот бу вопроска мене питтимете бихи балырын тон үддіктахымға сақатылың учылталларын сиеніңгітан тұрар дақпыт. Олан атта бу бір вопрос нам болбыта, бу бихиге сақатыл бұд сайдығытын тұхына. Хәп, манна болына бихиге бу сиестімігінен боллағына бұланылым мұппыт, ол бұлан чәрчетінен боллағына бу бихиге бу үссіл ігігер, бу әлбәт еқтәқпіт.
предмет кюретель лехтех, коллаборический не сангаретер. Он сангарга воллана, коллабор нуча, нуча лири юрнеллер денетер. Ок нам барам биеха воллана сахатула государственный тыл день предмет бхытнан бар юретеллер. Осколлар гасеп. Он оттонон таханан воллана тебе арас коллабор эбихет бу были учебная частка сох полана, кине в неурочной были каменные, но она там бы эй генетерии денен, колобурканник бара оскол дерканых тахтианы. Вот тогда где-то хабиги бара бу саха национальный субликало работ, она там бы манна хептях уле барых тахтианы бут, она бу блан толутун бу биги баста кути миктерин биги бу тохсунь уйга себя муньякка. Бо министр хурин доклада волухтах, улада бо бисл хига тохон холнеде. То миха набар блан нахуй лабораторар, он тон бо би бевит тревтл бутын билях тахпит, он тон бо оларга уйнер калюняга то условия дериемит сайнарих тахпит. Все, пихиттибит. Тох, и те там он урдетерге, холовра, и не эмиет, холовра, барга полуди, и те тюр тох тухар холовра, не хай дай, пан Галич. Атон, и те там он урдетине, салата, касбиди, учутал, агар, бихигиттен, учутал, лартанул, ирденер даганы, он ирденер даганы, диганы, тогда где-то хоттон, юрах системе-то уларье турар, реформалар була тураллар, ханга юрах стандарттара киреллер, ону бардуна то билингу чутал, билен көрөн хиқтэх, онна үчүгэйе диен билетэнэ тек Канада кэннеке хылларга олус үчүгэйдік, үчүгэйдік, үчүгэй тахамнақтык дистанционной курстары ытар болулар. Коловра бубиги рах сахаригер олромот Москва итлар курстар говерених петин хеп олата биги то бо экран ренюнгё бол бакка джингнехти онна бар курдук олус интригни курстар тариен итлар хеп арас учтал иддетин иддетин иддетер институттар академиялар ону тенге онна тон биги сахабыт республикатыр бар бевит институт пут учтал иддетин иддетер институт амия Улени, то есть егем без пака итар, он на беге учиталар бара кытыны лабыт. Сөп, ихеттебет, манна бу тохтуынан. Улелен бүппіт учутал бетеленнер льготларын этиқаты дебеттер, не қолы бара қайдағай? Это манна ветеран учиталар бехабалылар, льгота ден киллерге воллана тон кандыгар бедесе награда атик сектарин сеп этихтан багарабын. Он это бу былгыттан эти Айсен Сергеевич урагынан бу ухуятчы холобур улуска ухуятчы ден премия кини кыттын сеп сылай манны гытлыга сүйстігін чанылар. Оладын тон манны ветеран учталыме кыттын сеп болла денег опыттақ болланы. Он это не вопрос то хотели, чтобы социальные дикими бытна, на те ипотека, ипотека девятер профсоюз, не у меня хасан то на курортной качах тахан денеми кемуленер, он это то социальные министерства не у меня улья полана кине и кихолга бидде проезд, то хана на меня баран клиентсеп, он это ипотека хатеми возрастной тох амекенган берен тур, он хеттон би саскандалы, холовар ипотекандан даже илан бейлік концепте. Холовар бейу жандук, эти медицины лехеттерегер бар, онна бу бейхи педагогтар, халаты лехеттерегер имеченник тох бар. Демеха набар бу барта социальной, экономической тутлуктах болла, я петим курдук учудал идете, бейха бу сюда улахан бу эйге гаруллах. Бияка Эриэллер истебит студияга. Алло. Алло, дарабылар, он үйтеке әнне. Үйте болды. Тат-таттан тапы ипын. Маннык бұ кәлені әрі ұчыталар сіннерінден барғыты нағады лебін. Оттан өрақта жаны үйтен үйерден тағарын үйте жанару. Оны мен маннықден бұ просто ақпын. Үйте Эге экзамен келин улар йоду атын экзаменинен ден үйтабын басыгы бапруғым. Оны икіз бапруғым баллағына бұ
Построена система была. Уже результаты кадровой системы. Холобрбо оговера хакирергер экзамен тут транкирер дебли. Теге. И тене аджахай сахалата якада. Теге. На он на бу келин улардарга тухамет атын экзамен улар ергар ары устукта госпалара ула. Тогда дака построена система хам бар хим бир результат кадров. Уже олоха кейбет система. Атын келегдер? Ага. Бир келем экзамен эти левитин курдук кейбетте, олоха кейбетте хүйбеттен таққыл болла. Гынам баран оттон бу бир келем экзамен олох улар ибакка турар дейін этер эмес сыйха. Тоға дейт ақы бу экзамен ата улар ибатаған аня, кене исқохана, кене ұтылар формата, Кенеха турар саңа иддебілдер кейрен хеллера хылтан хыл. Отын әмен нар уларе турар системе болдыға де. Оннатын кәкке үрақ кығалара бо осколы кәнеттен оғыны ұлыға. Қаяндағыны бо бір келім экзамені туттар бұд оғыны әрі үрақ қалық тақ бұттен болбады. Ол күрдің бо орта аналы үрақтары бітер біт оғылар. Бо экзамені туттар баққа. Университет бәді ғытыр, экзаменлерін тұттарсан керелер әме бар бол бұтайын балатша болла. Оның ұнытағынан ұты кәкке университеттер бәйлерін тұрғытықтарын әме ғытылдар. Оның ұттан білеген бұрттан. Еге бір оға өраққа керер, бір әрі возможность бол батақ болла. Атын қайысқалар, атын соллар әме балылар дек. Ты мне обещаем тогда, бу биркелем экзамен болладе михана бар бу сакахин курдук устук рах, вот тахо биге финансовый данет тутен рах ук регион боллах бути, манна болладе бир бу биге ты оглоргар бли хачактахан ху курдук, кини бу биркелем экзамен туттарда, хептяг бли миллан, хептяг учи баллах болладе кини тебе стенгети ол Москва, Дагану Боллон, Казань до университета. Спокойно, бо документы там были, какие там были. Он это был на игр, кине. А тут жахен биде игр, кине уже на рате я тебе стенга уйдем кирен бар был лади. Он это хола бур были был гебиски системен хана такка. А на олох бар кюхенти яган, ол джонгун кдаре ду бьян баран ду. А на нара олорогон эти финансовые титен хола бур эти устуктар дах було. Околамбаран пакат, он бу иде пипит курдук из кохана олар етур, биркелем экзамеке, он бил форма бұйыт, нан те жылстаны ме пиде куда хистема кейден. Околамбар оғоға үчігей. Околамбар билер кихеха, билер мінақ кихеха, та психолог тәрелерінен икки үсейінен спокойна олық бұ балырлық қойып кендерлер. Просто бұл беатын тұлық тақ бұл. Оны икки сейті та? Ити. Оғын үлінен ити. Чәрі коллегалар істек қандын ити. Отын бұл ханға, хоконға ұлары екерді. Трудовой кодекстан бұл сағын хетелік оғылару үлілетей хоқтақ күттен ердебіл хоқ болла. Оның отын ұрыққы хебескай кәміне қолыбыра кәпсейлер әтеді бітті, білеге түріп бүттер бейт. Оғылар ұсқы олаға қылағы бәйлері хуялар әтеді. Үрінер парталарын, қылас мостатын, түннік подоконниктарын, досқаны, қылағы бүтінгі бардың бәйлері бор қылылар әтеді. Бастатан тұран оғыны үліғе еті інтен ағылын ұқтағы болу, бастатан тұран бұ бәйін үрінер местеген қомынарғыттан, ұрастық тұтарғыттан ағылынара болу. Оттан барыта бидет ең кәлбәп болдыға де, хысыя еті қайысқаға меттан сайды бары дейіңі. Бігет үліпен кәлі, істәбіт алу. Олу ұспып бағылы бәперем, ой эфирге таққан олар өрінің қойтан. Дұрабо, істәбіт? Дұрабо ұрың. Дұрабо? Тоқ, нұр баға, майырақ нәхілегіттен қат өттен әрі ебет.
У вас Алексея Петровна, он нам она, Боголорор, учута виделяхтере, Бокабар Витин, учута Кунинен, и те вестинник, бегите, Кергенат, это не гордели, бей. Махтал. Махтал. Кергенен Василий Ворович, Тердона Вастал, учута Менлилен, Бобилин Пенсия, Тахсан Олорор. Он на Бобокабар Витигар, Бо, учута, Утюяр, Декогуяр, Улетигар, Винджи, Кергенен, Кутас, Пекхивин. Болгарато чутал болгар, ота самый тула болгар. Тохта ки гене пеппин. Оно до горун барахсана харечвей дугулелен улетин тумектен билигин жаллах учвей башваттахинялан нарулар. Мин ман нагай тарганабин. Ботейте интересе гиба прухмете дальне восточне гектарден оно хаспатур аппет, ота жаллах хаспатур тиен оларабы тоже хетта ва нахсискаргар оларар до горун. Он отдал, и такой табор, он оттон НВП предмети, начальная военная подготовка. Там она волна бегаха эти основы безопасности жизнедеятельности день игнен ибо предмет барар, он модуль бегит на кирьяхтях. Там она беги барай дюбит, блихевиске кемне бегами начальная военная подготовка день предмет парата. Олин манна волна не бегаха бо во-первых, в кабинетах Харчахтахан вопросы турлар, кадрынан холбур ити вопрохат, кадрдар белем нехам вопрохат турлар, тон пока бу биги, ити обожи предмет часы хиненере биги уйрдях. Тох пара школа бары уйрдтер, оканам барам биги уже сия бая, ити программа лула михана брати федеральный дебель, олимпан федеральный тахам гамия. Программа лулара боло денерене бит, олата бли кабинетах Харчахтахан. Он на тон эпипитку дуги гражданская оборона газгенах, он эти строевой смотр дента химит бьякати барта баратура, он на том бу ювелинге тон бу анал военной джаи операция были тон бу латура бьягиманами белемнях оголар белемнях тях полах пути. Это физическая подготовка тен бьяками в скульптуру роктор баратура лдар. Он тон бу сыябая кирьяга. Хоп, бери, бери, убитере, бота, я хочу, чтобы он отбахал, минуте, вот он, келени, хороший толкнул, нен, я хочу, учитель, ларгатил, бери, келени, келени, не гарделен, телевидение, так, хан, ангар, будьте, дьяка, чуть устанете. Там, мин, бо, вера, пить учитель, ларбар, бея, мускула, учитель, ларгар. Дерим, махтал, будьте, дьяка, бару, кинлер, мин, буман, накерен, олорор, бар, бастыки, это гелы бастыки кирпичи урбит жонлар болалар. Вон оттон бо коллегалар бен Елены Горуны, Николай Дмитриевича Анжеликованы, Татьяна Григорьевнаны, Иван Герасимовичи көмегот еген мақтан еқпын бағарам. Хөп, Павел Николаевич, ағақты олын? Хөп, мен бәйім үйренмет оскулы бар, учиталлар бар, Чурапчулуғын, Алғар Артоскулатын, учиталларгар, Лахан, Келени хер брахник, потому что я девинтер дихпен багаравун. Он тогда я девинтер дихпен багаравун, бигуле лихил дебют коллегалар бар. Филипп Гаврилович хлопка фатнан. Майор тосколатан букабары учталларгар. Он набили, билигин улелисил джар коллектив бар. Джокускай корта классическая гимназия. Твердо нам. Мин, я девинтер дихпен багаравун, бучутал келени хер кунунен, билютага гимназия бар. Коллегалар бар, учиталлар бар, улахан агарды, онна улелих дживу тосколалар бар, амия агарды бентері дяхпын бағарабын, сынтар улуғын қадан нәхелейгар, онна көрелях горны улуғығар. Олыш чуге, любой Георгиевна. Мен бастатан туран биргелелер коллегалар бын, директор бын Олег Константинович, бирге алтығар коллегалар бын технология, ИЗО, черчение учиталларын, онна мейін өйюхидер группа поддержка бар. Улахан, ягарды. Махтал. Алексей Петровна, ну на ян, ягарды. Бегет тох пар бо республика лихиддер учуталлары, ухуячылары бастадан туран махтанабын. Бо маннык курдук устып кемге беге бару лихиддер бұдыттан. Онатта бары гутыгар дробияны, сетихилях улени, мақахан бағарар бөбеге уелях
учитал идея круг тохтах полуаника. Идук там гадиади. Мактаравон бүгүнкүлөн ал жетабы кетигер күндү көрөчүлөр манан бир үтүмүк түбүт этен гелдин аны кесип бир көрсөтүп кадир.